bula, ni bula. Toso ga qo na field trip. Sa biubiu mai na state mai California, sa tiko qo ena state mai Oregon. Na Vualiku, draki vinaka, batabata toka na vanua. Toka mai ya na ulunivanua, toka e cake na snow. Bula Leilani Steven, ni bula saka, bula kece, na Tutuwai, ni bula. Totoka na draki. Dou bula vinaka mai Gold Coast, Australia. Io saka na bula Levani Koronivalu. Marautaka ga ni se tu na icegu ni bula, e? Au vakabula tiko yani vei kemuni kece. Soli tu na draki. Se tu ga na ucacevata ena veiulunivanua. Sa voleka tiko na summer, e? Talei ni da raica na vanua oqo, dina ni sa batabata na draki, me yasana ina Vualiku, e. Kei Amerika era se valataka ga nodra qele na susu manumanu, na teitei. Totoka, e, ni da raica na nodra mamakutu na lewe ni vanua, e. Vinaka Leilani. Vakanananu sara i Rope. Na neirau tiko tale ga mai Rope. E tautauvata tiko na draki ke vata kei mai kea. Ni talei ni ra vakayagataka na nodra qele. Gaunisala cava ga me vurivuri nodra bula, e? Lako na susu bulumakau, susu sipi. Bula vinaka mai Viti. Vakanuinui vinaka tiko vei ira na gone nikua na qito ena Coca-Cola Games. Totoka ni da raica na nodra vakavakarau e vuqa vei ira na luveda. So ra vakametali, so e sega. Eda vakayaloqaqataki ira tiko ga ni tikotiko ni nodra tubu, tikotiko tale ga ni, tiki tale ga ni nodra vuli. Extracurricular activities, e vakakoya yago. So tale ga vei ira, taledi tiko vei ira, rawa ni kauti ira tale ga i valagi. Da raica vica na gone era vakametali ena vica na yabaki sa oti, a mani yaco na gauna mera vaka scholarship, mera lai vuli e Amerika, so era laki vuli Australia. Qai raica na matanikatuba cava ga e tadola vei keda, da ciqoma, da vakayagataka sara na kena levu, e. Ia na dina sara Leilani, vanua totoka na vanua oqo. Toka mai na bula Emeralds. drodro toka na kena uciwai. Dua na drano levu keitou raica mai liu ya. Sa totoka dina na drano. Ra sili tu kina na ga, veimataqali ga, na wild geese. Ni vica na veivalevale era toka qo. Sa dina, e? Isa. Sold out na tikite. Na vakanuinui vinaka vei ira na gone. Bula vinaka Iva, kana ena bogi. Bula Mistress. Vakanuinui vinaka vei Adi Cakubau ena siga nikua. Au nuitaka ni na rawa tale, levu tale na metali. Dui vanua era vakaitavi kina na luveda. Ni bula, ni bula vinaka naita. Toso tu ga qo na vili niu. Yadra Lingam Chandra, Chandar. Bula vinaka. Very good morning, yadra, yadra vinaka. Totoka na uciwai e tu qo. Da marautaka ni na manumanu vuka era veivukayaki tu, e. Ni ra tu vanua ra tu kina na manumanu vuka, dua na sign vinaka ya, e? It's a good sign. Naita Iva, vaka na uciwai na Wainibuka. Wainibuka River qo, Wainibuka River. Vinaka Wainifaya. Vinaka, vinaka vakalevu sara Leilani. Ia, da vakavinavinaka tu ga vua na Kalou na nona veitaqomaki. Solia tu mai na icegu ni bula, e? Da rawa ni butuka tu so na mataqali vanua vaqo. Vanua vaqo da dau rogoca tu ga se da sarava tu beka na iyaloyalo. Qo sa da mai sarava sara. Totoka. Qai soli tu na kena draki. O, sa cila vinaka na siga. Bula vinaka Mosese. Tavutu mai Wailala. Ni bula vinaka. Ia, qo, sa levu na gauna da dau sarava tu ga na iyaloyalo, qo sa da mai sarava mada, da mai butuka sara. So na vanua vaqo, ra toka na kena veivalevale, qo vaka toka dua na koro. Kena tauni lailai, totoka. Qai dua ga na ka da taleitaka na savasava, e? Dredre me da raica e dua na duka. Toka qo dua na tauni lailai qo. Bula vinaka Merewalesi Qimaqima. Dou bula vinaka na vuvale na Qimaqima. Ia. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Au dau vakauqeti ira tiko ga na gone, vei keda na itubutubu da vakarorogo tiko mai nikua. Dau vakauqeti ira tiko ga na gone mera gumatuataka na vuli. Au dau na vakavinavinaka vei rau noqu itubutubu ni rau dau tutaka na vuli i vale. Dau vakasamataka, dau rogoci nana, dau tukuna o koya, keirau na qai cegu sara na qaravi vuli kevaka mo sa oca na vuli. Dau cavuta sara ga o na marama. Au raica gona ni na vosa ga ni veivakauqeti, e, vei ira na luveda ni na matanikatuba ni saravanua, e, se me da gole ina dua tale na yasai vuravura, e lesu tale mai na vuli. Levu na gauna keirau na qai veitalanoataka beka kila vua na dua neirau gauna porokaramu ni veitalanoa. Vaka na neitou gole i Niusiladi ena yabaki 2000, 2000, oti na 2000 na ku, e, 2001. Dua sara ga na taro e tarogi mai, na vuli cava sa cakava. Ia oqo sa kalougata o ira na qai muri tiko qo mera lako Niusiladi. Sa rawarawa, era cakacaka na Energy Fiji, e, o se dau AFL, e, se FA liu, e, Telecom, era na nasi. E rawarawa na veilakoyaki ni sa tiko dua na nomu qualification. E rawarawa sara. No questions asked, e. Ia. Ia qo sa qai dua na tamani kalougata levu qo ni sa tiko na NEC, e. Na NEC qo sa sega ni kauaitaka soti vakalevu na vuli se na qualification me vakayacori ga na itavi e qaravi, e, me lai qaravi. Ia ga na ka au veivakauqeti kina vei ira na itubutubu. Vakavinavinakataki kemuni na veisusu. Qo dua na solar farm. E dua na solar. Veimataqali solar. O, tamani solar farm vaitamera. Ara na yadra tau, Jim Delai, bula Margaret Campbell. Aloha. Lako tiko ga qo na saravanua kei na vuli. Na dua na ilakolako vakavuli qo. Au nanuma meu vakaraitaka tu mada ga yani na veika au sarava tiko. Meda veiwaseitaka tiko yani. Sa vaka tale na veipaini mai Nabou. Nabou Pine, mai Sasavara. Ia, totoka vakaoti na siga vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece. Vanua ga ni sa tiko mai kina, mai Viti, mai Australia, mai Lautoka, Labasa. Vakanuinui vinaka vei ira na sara qito nikua na Coca-Cola Games. Sa vakanuinui tiko yani vei kemuni. Na qai dua tale yani na noqu update ena vica na aua mai qo. Bula vinaka, ni sa bula re Milika Punja. Bula, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sarasara mai. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vakanuinui re ena nomuni itavi ena mua ni macawa oqo. Yacova na gauna tarava, na qai dua tale yani na vakabula vei kemuni kece sara.